Helo, croeso i Gareth, efo fi, Gareth. Heddiw, da ni'n cael cwmni Mister Huw! Croeso mawr! Iawn. Iawn, Mister Huw? Sut wyt ti? O, iawn, diolch. Sut wyt ti? Ti'n iawn? Real boi, diolch. O, da iawn. Uh, Mister Huw, ti wedi bod o gwmpas ers ages. Do. Be ydi cacan wy experience? Be di be? Cacan wy experience. Be di cacan wy experience? Dwi'm yn gwybod. Ti di trio un? Oce, Huw, Huw. Helo. Paid â bod yn nervous, oce? Dwi wedi gwneud hyn loads o weithiau o flaen. Mae'n iawn, Dwi'n gwybod beth dwi'n neud, iawn? Iawn. So, cyn dy amser, gynnon ni, allwn ni gymryd hynny o text da ni isio, a nawn ni gael hyn yn iawn, oce? Oce. Oce, nawn ni neud pick-up fanna, ia? Be ydi Cacan Wy Experience? Band cyntaf fi oedd Cacan Wy Experience, cofio. Yn ôl yn y 90au. Pan i'n ifanc. Huw, Huw, Ti'n ti eitha stifled o yma. Uh, Ti'n ti licio cwestiwn? Ti eisiau fi sgipio fo? Ie, yeah, gwan ta. Ie, yeah. Dyma fyddwn ni, ie. Ah, ie, yeah, nawn ni symud ymlaen. Ie, yeah, oce. Okay. Mr Huw, ti wedi rhyddhau loads o albums. Hyd a llefrith, llond lle o hwgs a lladron, North Walians Budr, Cariad Afiach, a'r diweddaraf, Gwna dy feddwl i lawr. Ond, be ydi hoff albwm chdi erioed? Dwi'm yn siŵr, mae'n gormod o ddewis o does? Ella ni roi John ag Alun, dwi'n meddwl. O'n i'm yn gwybod bod chdi 'di sgwennu heina. Nes nhw gofyn pa un o hoff album fi naddo? O, dyna be o'n i'n feddwl, sori, o'n i 'di restru nhw am reswm. O, reit. Rhaid ofn bod chdi 'di anghofio. Yym, yr un diweddara 'di o bob tro, cofia, hefo. Nawn ni, nawn ni dgwio hwnna eto, ia? Ie, oce. Iawn, nawn ni dgwio hwnna eto. Ond, be ydi hoff album chdi? Ti 'di neud? Y cynta. Huw. Helo. Mae'n syniad da iawn pan ti'n mynd ar chat shows i hyrwyddo'r albwm diweddara bob tro. Just tip bach i chdi fan'na. Iawn, oce. Okay. Mae deigryn bach yn deud wrtho fi bod chdi'n dipyn o gomedian. Ti fo joke i ni? Sa chdi'm yn cael dy sioe yn ôl, swn i'n deud joke wrtha chdi 'wan cofia. Huw, Huw, ti'n ma, ti, ti rili, ti rili gadw fi lawr, oce? Sori. Iawn. Sut sa chdi'n disgrifio miwsig chdi? Hawdd. Syml. Hapus. Ydy o fod yn ffyni? Na, dwi'm yn dwi'm yn meddwl amdano fo bod yn ffyni cofia. Cos mae'n glyfar ac yn ffyni yndi weithiau. Ond ar y llaw arall, really depressing a tywyll. Diolch, sylwadau. Mae deigryn bach yn deud wrtho fi bod chdi wedi chwarae dipyn o gigs. Do, do, lot mwy na dwi'n gallu gyfri, dwi'n meddwl. Ti wedi chwarae efo Fleur de Lis? Do, dwi'n chwarae efo Fleur de Lis, do. O, deutha ni am y profiad. Oedd o'n gig. Os fysa chdi ddim yn rock and roll star, be fysa chdi'n neud fel hobi? Dwi'm yn siŵr. Dwi'm 'di meddwl amdan y peth cofia. Huw. Helo. Ti'n oce? Dy be? Ti'n oce? Dwi'n oce. Yndw, yndw, yndw. Cwestiwn o Twitter yr wythnos yma mae Mister Huw gan Nicholas George. Ti ar Twitter? Weithiau, yndw. Be di uh, handle chdi? Handle fi, at uh, Mister Huw. Uh, mae Nicholas George ar Twitter yma mae'n gofyn, ydy Huw yn mynd i London Fashion Week? Na, dw. Na? Dim eleni, na. O. A pam bod nhw'n gael chdi Huw Ffash ta? Ydyn nhw? Ti efo rhywbeth i blygio heblaw am yr album newydd a'r album gynta? Y rei yn y canol. Ie, y dair arall. A lle fedra ni downloadio nhw i gyd am ddim? O, rhywle. Jyst gofyn fi gei di gopi gen i am ddim, sdi. Wel, da chi 'di clywed yn fama. Uh, jyst cysylltwch efo Mister Huw yn uniongyrchol a gewch chi albums am ddim. Ni wedi rei gath ei rhyddhau ar sain. Ie. Yn enwedig y rei gath ei rhyddhau ar sain. Diolch, Huw. Iawn, croeso. Iawn. Ta, ta boi. O, hwyl mêt. Ta. Boi swil. Boi clên.